Алатай гьафтедин жуьмя юкъуз, яни 17 лагьай февралдиз, муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова Махачкъалада Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Гьажимурадович Абдулатипован регьбервилик кваз кьиле фейи къанун-къайда хуьзвай гьалар веревирд авур координационный советдин совещаниеда иштиракна. Совещаниедал алатай 2016 лагьай йисуз гьукуматдин федеральный ва республиканский органрин къурулушри ва чкадин самоуправленидин къуллугъри терроризмдинни экстремизмдин вилик пад кьун патал тухвай кӀвалахдин нетижаяр веревирд авуна. Совещаниедал ахтармишзавай месэладай чи районда и кӀвалах тешкилна тухузвай гьалдикай Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова гегьенш доклад авуна. Кьилди къачуртӀа, ада 2015 лагьай йисахъ гекъигайла, алатай 2016 лагьай йисуз райондин сергьятра тамамарнавай тахсиркарвилерин кьадар 25 процентдилай артух тӀимил хьанвайди къейдна. ИкӀ, 2015 лагьай йисан 267 тахсиркарвилин кьадар алатай йисуз 68-дан тӀимил хьанва. Алатай йисан виле акьадай нетижайрикай сад бандитрин Южный тӀвар алай десте терг авун хьана. Идахъ галаз сад хьиз муниципальный райондин кьили терроризмдин идеологиядихъ галаз женг чӀугуна, къайда-къанун хуьн патал райондин общественный тешкилатри, школайри, СМИ-рин такьатри, культурадин идарайри, мискӀинрин векилри, агьалийрин арада еке гьуьрмет авай районэгьлийри тухузвай кӀвалах эцигнавай гьаларни ачухна. ЧӀуру идеологиядин аксина муниципальный райондин кьили районда тухузвай яшайишдинни экономикадин сиясатдани хъсанвилихъ дегишвилер жезвайди къейдна. Эхиримжи вахтунда райондин экономикадиз гзаф инвестицийрин такьатар желбзава ва и карди агьалийрик секинсузвал, къалабулух кутазвай гзаф месэлаяр гьалдай мумкинвилер гузва, къейдна муниципальный райондин кьили. Совещанидин нетижаяр кьур Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Гьажимурадович Абдулатипова санлай къачурла, Сулейман-Стальский районда терроризмдин идеологиядиз акси яз тухузвай кӀвалахдиз рази жедай къимет гана. Идахъ галаз сад хьиз, ада республикадани хъсанвилихъ дегишвилер хьанвайди къейдна ва ихьтин еришар гележегдани хвена кӀандайдакай лагьана.